بنعمته تتم الصالحات اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم أما بعد. Kita sekalian bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat anugerah yang Allah berikan kepada kita, terutama nikmat taufik hidayah, nikmat iman, nikmat Islam, nikmat ihsan, nikmat diberi panjang usia, nikmat diberikan kesehatan, juga nikmat diberikan kesempatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengisi waktu-waktu kita dengan berbagai amal saleh. Terutama juga nikmat dijadikan umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan bertambahnya usia, bertambah amal soleh kita, amin ya rabbal alamin. Surat Fussilat, pelajaran yang hari-hari yang telah lewat, Allah Subhanahu wa taala memberi kabar gembira untuk orang-orang yang istiqamah di dalam ketauhidan yang sahih dan di dalam melaksanakan tugas-tugas Allah Subhanahu wa taala, dalam melaksanakan segala kewajiban yang berhubungan dengan Allah dan kewajiban yang berhubungan dengan makhluk-makhluk Allah. Juga istiqamah di dalam meninggalkan segala larangan Allah, baik yang zahir maupun yang batin. Allah berfirman, innal ladzina qalu rabbuna Allah, sesungguhnya orang-orang yang berkata mereka bahwa Tuhan kami adalah Allah. Tuhan kita siapa? Tuhan kita adalah Allah. Tsumma istaqamu, kemudian mereka istiqamah di dalam ketauhidan, istiqamah di dalam melaksanakan amal saleh, istiqamah di dalam meninggalkan segala kemaksiatan. Istiqamah, betul-betul berjuang hidupnya untuk melaksanakan amal saleh dan meninggalkan segala perbuatan maksiat. Tatanazzalu alaihimul malaikah, ketika dia mati Allah menurunkan para malaikat. Alla takhafu wa la tahzanu, yang mana para malaikat ini membawa kabar gembira untuk orang tersebut. Kata malaikat, alla takhafu, jangan takut kalian. Masya Allah, jangan takut kalian dari kematian dan setelah kematian. Ya, ini kabar gembira dari para malaikat bagi orang yang hidupnya apa? Istiqamah. Ya, artinya kita harus berjuang untuk menjadi orang istiqamah di dalam kebaikan. Apapun itu kebaikan, sekecil apapun itu kebaikan, istiqomahkan. Kita sedekah tiap hari hanya 2.000, istiqomahkan. Ngaji cuman sebentar 1 jam, istiqomahkan. Harus istiqomah. Segala kebaikan usahakan istiqomah. Ya, usahakan belajar istiqomah. Salat berjamaah istiqomah, wiridan istiqomah. Apapun itu kebaikan,
baik yang berhubungan langsung dengan Allah, amal soleh tersebut, baik yang berhubungan dengan sesama makhluk Allah. Istiqomah. Di antara kebaikan itu senyum. Ibu-ibu osok senyum di hadapan salah kita rak. Minang senyumna, minang bautna. Nah diajar ibu-ibunya dibere duit, teu dibere duit anggar senyum. Gitu kuduna teh. Tong ari dibere duit, ai teu dibere, taulah kitu. Eta ngaranna teu itu. Karas itu senyum itu pahala. Tabassumuka fi wajhi akhika laka shadaqah. Bersenyumnya kamu di hadapan muka saudaramu itu mendapat nilai pahala sedekah. Tuh, peperihun padit mere duit hese. Hese mere duit mah keur eueuh deui. Cik atuh senyum-senyum. Jomait pagi jeung tukang dagang senyum. Ibu-ibu, panggih jeung salaki ba. Nah gitu. Eta panggih jeung tukang dagang masukan we jadi murah gitu. Ulah kitunya gitu. Urang di hareupeun pamajikan, bapak-bapak senyum tong baraeud. Insyaallah naik. Pan di mana urang sedekah Pak RW bari senyum ganjarana tikel-tikel. Aya bonus. Ya, sanaos sakedik. Umpamana 2.000 dibandingkeun jeung 100.000. 2.000 merena bari senyum bari atoh. 100.000 bari baud. Di munggu Allah ganjarana gede keneh 2.000 bari senyum daripada 100.000 bari baud. Komo atuh nya 100.000 nya bari senyum. Kartos usahakeun nya panggih jeung dulur tong baud jamedud. Keur mah beungeut teh pas-pasan. Beungeutna pas tuluy jamedud siga naon kira-kira? Kitunya Mang Disnya kedah senyum. Oh, anak-anak kalian ya bertemu dengan teman senyum. Ngan kade tong senyum wae keur sorangan senyum wae. Tah. Aya tempatna ulah keur sorangan hanger wae senyum wae. Gitu. Jadi aya waktuna nya. Usahakan ya kita terhadap suami ibu-ibu meunang ngaji teh datang ka imah teh panggih jeung salaki teh senyum. Eta salaki rek nyarekan teu jadi. Rek mere duit saeutik teu jadi. Jadi hayang mere duitna lo. Berkah naon? Senyum. Itu senyum. Bisa jadi leungit ka susah salaki. Berkah ibu-ibu mawa senyum ka imahna. Tapi lamun urang mawa baheud ka imah, nu tadina rek mere gede jadi saeuh. Nu tadina rek nyaah jadi teu nya karena mawa baud ka imahna. Coba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu beliau sering tersenyum, bertemu dengan sahabatnya senyum. Ya, sering seperti itu. Dan itu adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sok istiqomahkeun pokoknya apa saja kebaikan, apapun itu kebaikan, baik yang berhubungan dengan hak hukukullah atau dengan hukukul adami, usahakan istiqomah. Contoh kita ngaji, duduk di pengajian, pokoknya istiqomah. Rek kaberangan, rek teu kaberangan, pokoknya mah kuring mah datang we istiqomah. Gitu. Rek jam sabaraha wae atuh da hudang kita hudang teh jam 7 kumaha. Heuh da aya keneh teh jam 8. Ya, pokoknya terus istiqomah. Di dalam meninggalkan maksiat pun harus tinggalkan maksiat. Istiqomah meninggalkan maksiat. Istiqomah melaksanakan kebaikan. Istiqomah di dalam
Istiqomah, tawasul tetap tawasul, tong pindah jadi anti tawasul. Istiqomah tawasul, istiqomah muludan, istiqomah rajaban, istiqomah haulan, istiqomah. Kebaikan harus istiqomah, meninggalkan kemaksiatan harus istiqomah, ya. Nanti kalau kita istiqomah, Allah berikan hadiah kepada kita. Amin. Maksud istiqomah, ya, engkau diberi hadiah ku Allah. Apa hadiahnya? Hadiah yang Allah berikan yang pertama, tatanazzalu alaihimul malaikah. Ketika orang itu mati, sakaratul maut, didatangi oleh malaikat pembawa rahmat. Eta malaikat sararumping nyumpingan eta jalmi nu ngantunkeun. Membawa apa? Membawa kabar gembira yang menggembirakan hati orang tersebut ketika sakaratul. Apa kabar gembiranya? Allah takhafu. Wahai orang-orang yang istiqamah di dalam ketauhidan, wahai orang-orang yang istiqamah di dalam segala amal saleh, wahai orang-orang yang istiqamah di dalam meninggalkan segala kemaksiatan, yang pertama kabar gembira untuk kalian, Allah takhafu, kalian jangan takut menghadapi ke depan. Kenapa? Karena Masya Allah disabdakan oleh Rasulullah SAW, al-gabru awwalu manzilin min manazilil akhirah. Kuburan, alam kubur itu adalah awwalu manzilin, pertama tempat dari tempat-tempat akhirat. Kalau orang di alam kuburnya selamat, maka kedepannya pun akan lebih selamat. Itu yang kita harapkan, amin. Tapi kalau di alam kuburnya sudah disiksa, tidak selamat, diazab, lebih dahsyat ke depannya. Mun jelema selamat di alam kuburna, kadituna ke akhiratna leuwih salamat. Tapi lamun jelema cilaka di alam kuburna, datang ke akhirat leuwih cilaka. Jadi penentu itu. Bagi orang yang istiqamah, dia istiqamah. Wiridan istiqamah, duha istiqamah, ngaji istiqamah, sedekah istiqamah, beramal saleh istiqamah. Tidak melaksanakan yang haram istiqamah, dia tinggalkan yang haram istiqamah. Mendapatkan kabar gembira yang pertama, kalian jangan takut menghadapi situasi yang akan datang. Apa yang akan datang? Adanya hari kiamat. Bagaimana kelak di akhirat? Adanya hisaban, jangan takut dengan hisaban. Adanya timbangan, jangan takut dengan timbangan. Masya Allah. Adanya siratal mustaqim yang dibentangkan oleh Allah, jangan takut. Masya. Untuk siapa ini Allah siapkan? Orang-orang yang, maka kita perjuangkan. Ya, perjuangkan. Ini ngaji, perjuangkan. Karena dengan ngaji, Masya Allah, kalau niat kita baik, dengan talabul ilmi, dengan hadir di majlis ilmu, kalau niatnya kita baik, fa innallaha yuhyil ardal maitata bima'il matar, fa innallaha yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah, kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, di antaranya beliau berwasiat. Apa wasiat Rasulullah SAW? Rasul mengatakan, alaikum bimujalasatil ulama. Kalian wahai umatku, kalian harus sering berkumpul dengan orang yang berilmu. Para ulama, siapapun mereka ulama, kumpul dengan mereka. Terutama ulama-ulama yang istiqamah. Baik guru kita atau bukan guru kita, dia ulama, kumpul dengan mereka. Kata Rasulullah, kumpul dengan mereka, jangan jauh dengan ulama. Biar sering hadir di majlis
ulama, kumpul dengan ulama, bergaul dengan ulama. Ini amanat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apalagi jangan sampai membenci kepada, wah bahaya. Orang benci ulama itu bahaya. Matinya dikhawatirkan mati dalam keadaan su'ul khatimah. Na'udzubillah min. Alaikum bimujalasatil ulama, kalian hendaknya berkumpul, duduk bareng, berkumpul dengan para ulama kapanpun, dimanapun, siapapun mereka. Tanamkan husnudzan kepada mereka. Jika kita bertemu dengan ulama, tanamkan husnudzan, baik sangka kepada mereka. Jangan menanamkan suudzan, buruk sangka terhadap para ulama. Tanamkan husnudzan. Tidak ada ruginya orang yang husnudzan. Tidak ada ruginya. Tidak ada ruginya orang yang husnudzan kepada orang lain. Bahkan itu diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kepada orang lain kita harus husnudzan. Dia itu ulama, dia itu berilmu, dia itu orang yang punya ilmu. Kita muliakan mereka, kumpul dengan mereka. Wastima'i kalamil hukama, dengarkan ucapan orang-orang yang penuh hatinya hikmah, yaitu ilmu yang bermanfaat. Ketika kita hadir di majelis ilmu, adab, jaga adab sopan santun kita. Dengarkan apa yang disampaikan oleh ulama. Itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Istima', dengarkan dengan penuh ketawaduan hati. Jangan merasa diri kita sudah punya ilmu, jangan merasa diri kita sudah bisa. Hilangkan itu semua, tidak ada gunanya. Yang menjadi penghalang keberkahan ilmu masuk ke dalam hati kita karena adanya kesombongan di dalam hati kita. Itu menjadi penghalang. Sulit menjadi orang baik. Sulit akan berubah akhlak kita ketika masih di dalam hati kita, kita ini orang yang lebih daripada orang lain. Hilangkan itu semua, tidak ada gunanya. Justru kita menghadiri majlis ulama agar supaya mempunyai sifat tawadhu, rendah hati, itu ya. Jangan merasa diri kita lebih baik dari orang lain. Apa keuntungannya? Kok kenapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menganjurkan kita bahasanya alaikum? Artinya alaikum ini penekanan yang sangat harus, tidak boleh tidak. Harus, tidak boleh kudu. Mana nih? Teu meunang teu. Paksakeun. Tong loba alasan. Gitu. Lamun dibahasakeun ku urang mah. Alaikum itu bahasa wajib bagi kalian. Harus kalian. Kenapa? Nanti ada bahayanya kalau tidak berkumpul dengan para ulama. Siapapun ulama mereka kekasih Allah, kita muliakan mereka. Kita husnudzan kepada Allah, kepada para ulama. Jangan menghinakan ulama, jangan meremehkan ulama, apalagi membenci para ulama. Hati-hati, sekarang banyak orang-orang asapang benerna akhirnya menyalah-nyalahkan ulama terdahulu. Imam Syafi'i disalahkan, Imam Ghazali disalahkan, Imam Asy'ari disalahkan. Inna lillah wa inna ilaihi. Ulama tidak mengajarkan kebencian terhadap ulama. Jelema nu diagungkeun ku Allah ieu dihina. Inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Ya, jangan sampai kita terpengaruh ya dengan pemahaman-pemahaman yang seperti banyak sekarang. Hati-hati ya. Sekarang ini musibah agama sudah merajalela di mana-mana. Ya. Hati-hati, jaga keluarga kita, anak kita, saudara kita, tetangga kita, masyarakat kita. Jangan sampai mereka suudzon terhadap para ulama-ulama terdahulu. Kenapa mereka suudzon? Karena salah pemahaman mereka. Kenapa mereka suudzon? Karena ada kebencian di dalam hati mereka. Kita husnudzon saja. Apalagi yang memang Al-Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, keilmuannya, ibadahnya, akhlaknya semua ada di pada beliau.
ilmunya semua diakui, bahkan diakui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada apa Rasulullah ini memerintahkan kita supaya berkumpul dengan para ulama, mendengarkan nasihat-nasihat ulama. Ada apa? Ternyata hikmah daripada kita berkumpul dengan para ulama dengan niat yang baik, niat yang tulus, mendengarkan nasihat-nasihat para ulama. Ternyata hikmahnya fa innallaha yuhyil qalbal mayyita binuril hikmah. Allah akan menghidupkan hati yang sudah mati dengan cahaya ilmu yang bermanfaat. Yang tadinya kita keras hati kita, tidak mau ibadah, menjadi ada keinginan untuk ibadah. Yang tadinya tidak mau bertobat, ada keinginan untuk bertobat. Ini berkah apa? Berkah kumpul dengan para ulama Allah Subhanahu. Berkah apa? Mendengarkan nasihat-nasihat para ulama. Hati yang mati akan menjadi hidup. Kalau hati hidup, nanti hatinya akan bersyukur, penuh dengan rasa syukur kepada Allah. Hati tersebut akan sabar atas ujian dari Allah. Hati tersebut akan ada rasa takut oleh Allah. Hati tersebut akan merasakan malu kepada Allah. Oleh Allah malu. Yang ditakuti itu Allah. Yang diharapkan Allah, bukan manusia. Kalau hati kita sudah hidup, kita akan bergantung kepada Allah. Ya, bukan mengharap-harap dari manusia, tapi harapan hanya dari Allah. Itu kalau hatinya orang hidup. Akhirnya kita meninggalkan maksiat, bertobat kepada Allah, menjadi orang yang soleh. Berkah apa? Kumpul dengan para kieu we PRW, urang asup ka mana? Ka toko minyak seungit. Ka mana? Ukur asup wungkul ningalian ieu sabaraha. Oh dengan marahal kabeh. Aing mawa duit saeutik. Aing gayana rek beuli minyak seungit. Begitu keluar di toko minyak seungit, kumaha Pak RW seungit teh? Taya napal seungit. Padahal ukur cubak-cabak, ukur ningali teu meuli. Tuh gitu. Datang ke tempat nu mulia mah insyaallah kacandak mulia. Mana tempat nu mulia? Riungan para ulama. Nu diawas kurang kitab ieu kengeng ulama. Mudah-mudahan ieu nu diharapkeun ku urang. Hate urang jadi hirup. Di mana hate hirup bakal kaduhung ngalakonan doraka. Bakal kaduhung ketinggalan kehadean. Di mana jelema hate hirup. Tinggalan kehadean teh kaduhung lebar tinggalan kehadean teh. Geus doraka teh kaduhung mung deui migawe doraka. Ieu berkah hate anu hirup. Kahardas. Di mana teh ku Allah dipaparinkeun? Dina riungan majlis di riungan para ulama. Tapi kade ulama nu isti lain ulama nu ngagogoreng ulama. Ulama nu babari nyesat-nyesatkeun lain eta mah lain ulama, eta mah lain. Da ulama anu nyaan mah nu didauhkeun ku Allah innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Ulama nu diaku ku Allah mah nu hatena sieun ku Allah. Eta jelema lamun sieun ku Allah hatena moal wani ngagogoreng batur. Bakal ngontrol we sorangan teu kaburu rek nyaritakeun kagorengan batur, ngagogoreng batur teh teu kaburu. Lamun jelema nu hatena pinuh ku rasa sieun ku Gusti. Tah mudah-mudahannya urang ngariung unggah dinten muga we sing katepaan urang sadayana ku para ulama nu hatena sieun ku Allah. Abdi mana jelema hatena sieun ku Allah moal wani doraka. Moal wani naon? Jadi ulama yang diakui oleh Allah
adalah ulama yang hatinya penuh rasa takut kepada Allah. Orang yang takut kepada Allah tidak berani untuk menjelek-jelekan orang lain, menghina orang lain, merendahkan orang lain, memitnah orang lain. Apalagi yang dipitnah adalah para ulama-ulama yang agung yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kahartos itu ya. Seperti apa? Kama yuhyil ardal maitata bima'il matar. Seperti sebagaimana Allah menghidupkan tanah-tanah yang tandus ketika turun hujan. Nalika turun hujan cik jajadian jaran tente, jukut jaran tente, teu pelaki jaradi. Tah ieu kauntungan ngariung di pangaosan. Mata wayahna arajaknya Pak RW. Sa RW aja kabeh. Ya, aja Pak RT, sa RT aja. Silahkan ngaji nak kamana, nu penting ajak ngariung di pangaosan. Ngarah non kabagian sararea. Kabagian hatena jadi harirup. Mun hatena harirup bakal akul, bakal repeh rapi. Bakal gede ham, bakal ngabogaan akhlak anu mul, akhlaknya menjadi baik. Ya itu berkah hatinya hidup. Mudah-mudahan hati kita dihidupkan semua oleh Allah. Hati kita dihidupkan semua oleh Allah. Hati kita dihidupkan semua oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Yang pertama, kata itu malaikat, ketika dia mati kalian jangan takut menghadapi situasi setelah ini. Baik itu di alam kubur. Di alam kubur itu ya Allah, yang paling serem kata Rasulullah SAW di alam kubur itu malam pertama. Malam pertama itu paling serem. Atau udah bakal sumping malaikat munkar nakir mariksa rekumaha. Ya, tadi itu ya, kalau orang di alam kuburnya selamat, maka setelahnya lebih selamat. Kalau lancar di alam kuburnya, senahnya lebih lancar. Tapi kalau sulit di alam kuburnya, celaka di alam kubur, lebih celaka ke depannya. Na'udzubillah min. Maka kita perjuangkan nih, istiqomahkan ngaji. Untuk 3 jam, untuk 10 jam, ukur sajam setengah. Istiqomahkan, ajak keluarga kita, anak kita, istri kita, tetangga kita, semua ajak supaya kebahagiaan mereka. Ya, kebahagiaan kemuliaan dari Allah Subhanahu. Wala tahzanu, jangan sedih kalian. Alama khalaftu min ahlin wa waladin fa nahnu nakhlufukum fih. Kata malaikat, kalian jangan sedih. Kalian meninggalkan anak, keluarga, jangan sedih. Aduh hariwang kumaha eta budak mengkaring leutik keneh ditinggalkeun maut. Kumaha eta pamajikan, kumaha eta keluarga. Keur jelema anu istiqomah mautna. Anakna dijaga langsung ku para malaikat. Alhamdulillah. Hoyong pala putra urang dijaga, hoyong turunan urang dijaga ku para malaikat. Ya, keluarga na, harta bandana, naon wae nu ditinggalkeun ku manehna dijaga ku para malaikat. Salajengna daun malaikat wa absyiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Yang kedua, yang ketiga, yang pertama jangan sedih. Yang pertama jangan takut, yang kedua jangan sedih, yang ketiga wa absyiru, gembiralah kalian. Apa harus gembira? Bil jannatil lati kuntum tu'adun, surga yang Allah janjikan untuk kalian. Untuk siapa ini? Untuk siapa? Orang-orang yang istiqomah. Kalian santri-santri istiqomah, nyuci piring, ya, bersih-bersih masjid, istiqomah, khidmah, istiqomah, ya, ngapalin, istiqomah, ya, mun ulin tong istiqomah, itu kebaikan harus istiqomah. Kemudian para malaikat mengatakan nahnu auliyaukum fil hayatid dunya wa fil akhirah. Kami semua para malaikat menjaga kalian di dalam kehidupan dunia dan dalam kehidupan akhirat. Dijaga, dikawal oleh para malaikat. Siapa yang memerintahkan?
Kenapa mereka dikawal? Karena mereka betul-betul istiqomah hidupnya di alam dunia. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum walakum fiha ma tad'un. Untuk kalian di akhirat apa yang diinginkan oleh diri kalian, dan untuk kalian di akhirat apa yang diminta oleh kalian. Apapun permintaan kalian nanti di akhirat akan Allah penuhi. Hayang naon ke di akhirat? Hayang loba duit di dunia. Dibandingkan pecutna di sawarga, pecut. Hargana pecutna di sawarga lamun dinilai leuwih mahal, leuwih berharga tibatan dunia jeung saeusina. Eta karek pecutna unggul. Janu sejen-sejen. Kanikmatan akhirat teh dibandingkan jeung kanikmatan dunia, kanikmatan surga dibandingkan dengan kenikmatan dunia seperti setetes air dengan lautan. Nikmat dunia itu setetes, sakeclak cai. Nikmat dunia mah, nikmat akhirat mah lautan. Rek milih nu sakeclak, rek milih lautan. Gitu kumaha dinya ya. Dibandingkan dengan nikmat akhirat tidak ada bandingannya. Nikmat dunia terbatas. Nikmat dunia makan nikmat kalau sedikit, kalau banyak enggak nikmat. Pakaian nikmat, enak dipakainya. Kalau satu setel, dua setel, 100 setel mana ngeunah moal. Pakai KB 100 setel kira-kira ngeunah teu? Teu ngeunah. Imah wah cenah ngeunah di imah. Gedong. Imah gedong dipakai KB henteu. Dieusian KB henteu. Riweuh ngurusna ge. Kudu marsihan, kudu riweuh. Di dunia mah kitu. Dah hayang nikmat mah engke di mana? Ayeuna mah di dunia mah sing dina amal soleh. Doraka tinggalkeun. Ti ayeuna niatan ninggalkeun ka maksiatan tong disampeuran deui doraka teh. Ya, tinggalkeun ti ayeuna. Nuzulam min ghafurir rahim, dijadikan itu keinginan yang kalian inginkan menjadi rizki yang Allah siapkan. Dari siapa itu rizki? Min ghafurir rahim, dari Tuhan Allah yang maha pengasih, yang maha pengampun. Disiapkan ke Allah orang-orang yang hidupnya istiqamah, salatnya istiqamah, nutup auratnya. Ibu-ibu kade ka pangajian nutupan aurat di imah bubulucun. Ibu-ibu kadenya sing tutupan aurat di kapangajian nutupan, di bumi ge nutupan, kudu istiqomah. Tah eta keur jalma nu istiqomah mah geus disiapkeun hadiah ku Allah. Moal panggih jeung karuas ke di alam kuburna, moal panggih jeung kasieun ke di alam kuburna. Jelma anu hirup di duniana istiqomah dina ngalaksanakeun amal soleh. Kahartos bapak-bapak itunya sing istiqomah dasar. Ngan memang urang mah bisa istiqomah lamun teu ngalawan hawa nafsu. Moal bisa panggih jeung istiqomah satungtung hirup ngagugu kana kahayang nafsu. Moal bisa. Hayang panggih jeung istiqomah mah kudu ngalawan hawa nafsu, lain ngagugu hawa nafsu. Paneta teh rupi-rupi ya, isukan teuing kumaha teh, isukan hate teh teuing ini teuing henteu nya ka pangajian teh eta teh lamun kurang teh di perangan mah bisa. Maka Al-Imamul Ghazali radhiyallahu anhu beliau membahas seseorang tidak akan sampai kepada akhlakun hasanah, khuluqun hasanun tanpa dua hal. Yang pertama ar-riyadhah, yang kedua adalah al-mujahadah. Jelma moal bisa ngabogaan sifat sabar, moal bisa ngabogaan sifat syukur, moal bisa ngabogaan sifat tawadhu, moal bisa ngabogaan sifat berehan, moal bisa ngabogaan sifat nodei nyaahan tanpa merangan hawa nafsu. Moal kada ayeuna rek ngaluarkeun duit cek nafsu cek setan ulah sia. Kayak kaum kumaha ke yang diimah.
rek gede teuing ulah gede teuing sia sakitu ge kudu istiqomah nu saeutik jegnap itu wah can setan ngagoda urang rek sodaqoh teh dicarek ku setan dicarek ku nafsu terus tuh padahal naon rugina urang sodaqoh sanajan urukeun saeutik justru jelas kauntunganana naon kauntunganna sodaqoh contohna as-sadaqatu tadfa'ul bala sedekah teh matak nolak balahi urang rek katabrak teu jadi berkah naon urang rek boga panyakit nu parah teu jadi berkah naon urang rek tikusruk teu jadi berkah naon urang rek nabrak teu jadi berkah naon sodaqoh teh tapi ku setan dising sieun anu tuh mane mal sodaqah wae isuk kumaha engke itu lamun urang temerangan setan moal bisa urang ngeboga boga sifat berehan teh moal bisa rek nulungan batur rek lamun urang temerangan hawa sabab hawa nafsu jeung ka urang kana kahadean sodaqoh matak maut husnul khatimah jelema nu sodaqoh lillahi ta'ala tidak hal nu hatan halal sanajan saeutik tapi istiqamah bisa ngahasilkeun husnul matak dihampura do geningan kapungkur dahulu ada seorang wanita dia pelacur doraka gede doraka moyan doraka gede tapi ketika dia melihat seekor anjing yang sedang kehausan lalu dia ambilkan air di dalam sumur lalu dia berikan kepada seekor anjing Allah ampuni dosa orang tersebut merecai kagogok bisa jadi sabab benang hampura Allah kok mau merecai kanu ngaji gitu contohnya memang itu setan mengganggu kita menggoda kita supaya kita punya penyakit sifat kikir itu kayak kerjaan setan supaya orang karoret ya kaos korun turunan korun itu memang keinginan saya coba kita istiqomah meskipun hanya 2.000 tiap hari istiqomah tidak apa-apa ya dan pasti Allah akan mengganti itu pasti janji Allah pasti tidak ada judulnya orang rajin sedekah menjadi habis atau tidak berkah di dalam hidupnya ma naqasat malun min sadaqah bali yazdad cuman memang itu untuk kita meyakini sabda Rasul itu oleh setan digoda habis-habisan dauhan Rasul teh omong kosong atau pasti tapi digoda ku setan digoda oleh ini memang perlu perjuangan ya tidak akan bisa kita mempunyai akhlak yang baik tanpa memerangi hawa nafsu dan tanpa latihan dulu latihan berehan teu bisa atuh masih kena lebar 10.000 mah 2.000 keun bae 2.000 ge tong dianggap leutik lamun ikhlas merena bisa jadi sabab urang maot husnul khatimah hayang kabagian husnul khatimah tuh geningan babari sabenerna ngan memang ku setan ku hawa nafsu dicarek mudah-mudahan ilmu yang kita kaji pada saat ini dijadikan ilmu yang barokah ilmu yang bermanfaat di dunia maupun di akhirat ilmu yang menjadi sebab kita mendapatkan rizki husnul khatimah amin ya rabbal alamin dimohon doanya untuk yang sedang sakit ya banyak saudara kita, teman kita, jamaah kita, juga guru-guru kita yang sedang sakit, wabil khusus Kakanda Kiai Haji Abdul Wahab, itu guru kita semua, Mu'alim Syukri, guru kita semua Habib Saleh Al-Idrus dan semua yang sakit, juga yang sakit Teh Fitri mantunya Mang Wawan Haji Lilis sedang sakit, mudah-mudahan semua yang sedang sakit mudah-mudahan Allah angkat penyakitnya, Allah berikan kesembuhan zahiran wa batinan
zahiran wa batinan. Semua santri yang sedang sakit, santri maupun laki atau perempuan, keluarga kita yang sedang pada sakit, mudah-mudahan secepatnya diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Diangkat penyakitnya oleh Allah Subhanahu wa taala, zahiran wa batinan bi jaisina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Qur'an al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Juga ada undangan dari Pak Ustadz Ajang, Mang Ajang ngulem ka sena jamaah istipamegat dina dinten minggon ayeuna waktosna tabuh 11 duwi ka tabuh 5 bade diayakeun syukuran walimatun arus putrana nya jamaah sadayana dihadap ninggih nu teu pamengan istipamegat nya dinten Ahad ayeuna di mana di majelis Pak RW. Pak RW gaduh majelis di tempatna di majelis Pak RW tilunya Pak RW tilu itunya kasadayana nu teu pamengan bapak-bapak ibu-ibu pamuda-pamuda dihatan tinggi dinten Ahad ayeuna waktosna ti jam 11 duwi ka jam 5 tempatna di majelis Pak RW gitu nya. Alhamdulillah Pak RW terus gaduh majelis seueur muridna motorna sabaraha hiji di jalan muridna teh alhamdulillah ya pidu anak ti sadayana eta acara sing aya dina kalancaran. Anu garadu hajatna sing sararehat sadayana, sing dijembarkeun rizkina, sing dibarokahkeun pangantena dina rumah tanggana, dipapayan sakinah mawaddah warahmah, dipanjangkeun jodona, dipaparinan turunan nu saroleh salihah, dipaparinan rizki nu halal, nu seueur, nu gampil, nu barokah. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin salihah ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القدس ma'a ahlil qudri unsa wa dzaka rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhillat ya ulama nuhdha bil khairi nuhdha bil khairi wa nughfa kulla syarr rabbana aslih lana kulla syu'un wa aqir rabbir ridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'ti waghfir istur anta akraman satar waghfir istur anta akraman satar wa salatullah itaghshal mustafa da'ana wal wafa bi kitabin fi ilin nasi shifa wa alal alil kirami syurafa wa ala sahbil masabihil ghurar wa ala sahbil masabihil ghurar ya Allah manfaatkan ilmu kami berilah kami jadikan kami orang yang mengerti agama Islam pegangan semua beserta keluh
warga handai tolan, tetangga laki perempuan, berilah kami taufik kekuatan, kata perbuatan, berilah kami rizki yang halal, teman bertakwa, penuh pengertian, diberikan semua kebaikan, kejahatan. Ya Allah, beri kami kedamaian, hati penuh dengan kegembiraan, kami Engkau akan sebelum datang menjelang, dosa-dosa kami Engkau ampunkan, hanyalah Engkau pemberi ampunan, salawat dan salam Engkau limpahkan, ngajak kebenaran, pembawa kitab sumber kesembuhan, manusia sekalian serta keluarganya yang mulia, lampu bandara. Allahumma hadina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. Hasbunallah wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi rabbil